Guys, please subscribe and help the channel get to 90,000 subscribers. Yeah! Welcome to my fans at TV. It's the Betway Premiership. Polokwane City 1, Mamelodi Sundowns 0. I'm joined by friend my brother Kamabanu uphuma kuphi? Kumkani walikhosi mo uphume Soweto zone. Yes. Mamela. Yeah. I told you before igame iqala. Sure, what? Ngathi mina score is gonna be a 2-1 or 1-0. Yes. The biggest win for Sundowns is gonna be a draw. Yes. But today izinto azenzanga ngendlela yabo. Yes. So manje ibuyela back kulanto lena bengibukela ibhola lapha phakathi ne. Sure. Sundowns today Sundowns was nowhere to be found. Yes. Sundowns today. Leyo into kumele bayikhulume babe nevara abantu beSundowns. Sundowns bengekho today. IPolokwane beyizenzela yonke into Yes. until baze bakora igoal eli-1. Sure. Balidefend abafana ngendlela egrand. You Yeah. understand? Mabeqeda bazama ukufaka uMatches nge-3 minutes. uMatches angekho ulayite nge-3 minutes. Yes. Ayikho ushalulile angeke alathi matches nge-3 minutes. Yes. Now nguthathile ngize nawo la ngihamba nawo. Akashalulile. Akashalulile lo matches lona angiceli. Awuzama ukutholela ngithi i-Sundowns i-discipline besponse i-Sundowns. Yes. Ngicela ubafonele ukuthi manje kumele ibuyele i-Sundowns i-discipline izosponsor i-Sundowns. Why? Bazophathwa amakhanda this season. Sundowns. I-dominance yabo iphele last season out here. Iphelile. Last season dominance yabo nabo bayakwazi lokho yabona umanqoba Yeah. umanqoba akenzanga next yazi. Yes. I-dominance ye-Sundowns iphele ngaloyo mfana loyana uRulani Yes. nakhona naye uRulani uthole sekune-cheese and cream ekapitso Yes. wafike walevela manje le khona le ukompela lamakhapha abawathathile Sundowns wabuyisela back emuva wonke le nto ayenze kwi-Chiefs uzoyenza naku-Sundowns. Ukompela. Kompela Uzobuyisela amakhapha. Emuva yabona bathulile akekho newana okhulumayo bayizwe into engiyikhulumayo. Dominance ye-Sundowns iphelile. Dominance ye-Sundowns iphelile awuthaba. Yes. Iphele 2023 24 30 season. Yes. 2024 25 season. Yes. Sundowns kumele igubhe to the fullest ukuthi izinto zayo zibe grand. But Bagubhe. bagubhe kumele bagubhe no. Kwamele bagubhe ini? Lama brand envelope abahlezi bawakhipha. Yeah. Kumele bawakhipha strong nje. Aqinise isandla. Asifuni i-VAR, i-VAR manje asayidingi. Yes. Manje ngiyathanda izinto zoyenzeka ngendlela right. Yeah. Yabo, i-Sundowns idliwe today. Thank you. No Sundowns anymore. No Sundowns. No anymore. dominance ye-Sundowns anymore yini Betway. Yeah. Betway League. Yeah. No dominance. This season Sundowns if ithathe i-cup Yeah. kuzobe kuyilucky. Man of the match. Man of the match. Yeah. iPolokwane all the players. All the players. All the players of the Polokwane City are men of the match. Nothing for Sundowns. Even the coach is the man of the match. Nothing for Sundowns. Bathola kuphi? Ubona i-Sundowns idlala ibhola wena today. Ubona ibhola i-Sundowns idlala ibhola. I-Sundowns uyibonile yenza 10 passes today. No. So No. No. Mamela, i-Chiefs idliwe yesterday yane. I-Chiefs idliwe yesterday. Ngiya-admit, ngiya-admit from izolo yane. But our lose bengathi siwinile thina izolo. Oh.